opet jedna situacija, već smo rekli da je na prestolu bio Ferdinand, ako se ne varam peti, bio je. Međutim, taj Ferdinand je bio čudan čovek. Šta više, neki kažu da je bio ograničene inteligencije, njega su zvali, Česi ga zovu Ferdinand Dobri, ali nešto je on bio, ne znam šta, dobar, nego što valjda nije bio zao kao ovi drugi. Šta više, kad je prvi put vidio revoluciju, on je ovako gledao kroz prozor i rekao, pa dobro, ali imaju ljudi da nije zabranjeno da se diže revolucija. Hoću da kažem, malo je bio, ajde, da kažem svoj, i u tom trenutku, kad je trebalo da se krene u kontraofanzivu protiv Mađarske, on je upao u neko, da kažemo, religijsko neko. On je rekao, pa ja sam dao, pred Bogom sam dao reč da ću poštovati mađarske zakone i kako ja sad njih da napadam? Upao je u neku, da kažemo, sad ovi plemići oko njega, pogotovo jedna, ako se ne varam, zapisao sam koja je nadvojvodkinja, ali nije to ni tako bitno, oni su ga pritisli da on na kraju abdicira. Rekli su, nije to za te, ti si mnogo dobar za politiku, nije, aj ti abdicira i mi imamo Borigi, nadvojvodkinja Sofija. I opet izabrali su jednog mladog čoveka od 18 godina koji je bio treći u redu za presto, znači još jednog između njih su ubedili da odustane, a znači njegov sin, to je bio Franc Josef, jedan od najdugovečnijih monarha koji pamtite ga verovatno iz Prvog svjetskog rata, gde je bio jako star čovek, jedan od, mislim da je bio 80. godina. On u tom trenutku ima 18 godina, energičan je, raspoložen za rat i njega postavljaju za cara. On je bio, mislim, nećak od ovog koji je aplicirao od Ferdinanda. I odmah kako je došao na vlast, on je proglasio jednu vrstu apsolutizma, da nikakve ustave, ni mađarski, nikakav drugi da ga ne interesuje, da njegova vlast je od Boga i da svi moraju da mu se pokoravaju. I, znači, ovo je situacija na početku 1849. Imamo pola Mađarske slobodno, pola drže ti, da kažemo, monarhisti. I Mađarska je tako dočekala proleće 170.000 spremnih vojnika. Većinom regruta, sačuvali su arsenal, blagajnu, čak su i mađarsku krunu na vreme evakuisali, jer nisu htjeli da je ovom novom, da kažem, tiraninu, da dozvole da se sa njome kruniše. A sam Košut tih dana nije spavao više od 2 sata dnevno i nije jeo ništa sem hranljive kaše. I kažu, nije sebi ni trenutak dozvoljavao koji nije bio posvećen odbrani domovine. Gergije i taj, znači rekli smo, on je uspeo svojim strateškim genijem, međutim bio je ohol, onaj Gergije. I on je, pišu sad neki, to sam našao, kažu, odbijao je da prati naređenja Košuta i čak je otvoreno prkosio, rekao je, ja bih radije da izgubim 100 puta, nego jednom da pobedim slušajući Košuta, ali to je verovatno preuveličano, verovatno nije to rekao. Ali ono što je politički bitno, da je Grgije i dalje izdavao proklamacije u ime kralja i aprilskih zakona, a ne u ime komiteta za odbranu države, ne u ime Košutov komitet, i to je Košutu već pokazalo kakav je to čovek. Sad, prolećna kampanja donela je nove pobede mađarskoj vojsci, znači na proleće se nastavilo sve ratovanje, a taj Grgije je oslobodio sever zemlje, bogat metalima, vitalnim za obe strane u ratu. I na kraju 14. aprila 1849. Skupština u Debrecinu proglasila je punu nezavisnost Mađarske, bacivanje Habsburške dinastije i proglašenje Košuta za predsjednika regenta. Sad, zašto predsjednika regenta? Šta je to? Nisu mogli da se dogovore da li će biti republika ili monarhija i onda su rekli, ako bude republika, bit će predsjednik, ako bude monarhija, bit će regent. Tako da su mu dali obe te titule odjednom, pa će da reše posle rata. I inostranstvo to naravno nije priznalo i čak da stvar bude gora, austrijski car je pozvao se na tu svetu alijansu da svi monarsi moraju da pomažu jednim drugima i onda je ruski car njemu poslao pomoć, jednu jako veliku vojsku poslao. Tu su već Mađari vidjeli da situacija nije dobra, ali nastavili su da se bore i ovo sam zaboravio da kažem, a bitno je zapravo za ovu priču, još pre nego što se ruski car umešao,
da je, zahvaljujući toj prolećnoj kampanji, manje više cijela Mađarska bila opet oslobođena i čak je bio otvoren put za Beč. Košut je naredio Grgiju da zauzme taj grad i to bi tad bio kraj Habsburškoj vladavini. Međutim, jedino je Budin bio, pošto je on bio velika tvrđava, tu su dalje odolevali austrijski vojnici. Ali Grgije je već tada u srcu težio diktatorskoj vlasti. I on je hteo da učini nešto što će dostavi ogroman nezabeleženi utisak na mađarski narod i umesto da krene na Beč, on je naredio da se krene na polukrug i da se najuriš da se zauzme Budin. Tu je sa vojne pozicije, iako je bio maestralna operacija, ali strateški nije imala nikakvu svrhu, jer bi za 3 nedelje ti ljudi u Budinu austrijski ostali bez hrane i predali bi se kako god. A za to vreme dok je on osvajao Budin, ovi su se konsolidovali Austrijanci, Beč nije više mogao da padne. I zaista tad se aktivirala Sveta alijansa, ruski car ulazi u rat da zaštiti austrijskog, Britanija odobrava jer je potrebno jako austrijsko carstvo u Evropi. To je njena taktika još od vremena Napoleona. Čak i Peter i Šandor nestaje u jednoj bitci. Rusi su nadmoćni, ne zna se da li je uveden u ropstvo, da li je poginuo na licu mesta, postoje razne legende, ali nije više viđen. A sam u Budimpeštu ponovo zauzimaju Austrijanci i to je jedan čovjek po imenu Hainau, zvali su ga Hijena, bio jako surov i on je rekao ako bude bilo kakvog otpora, grad će biti sravnjen sa zemljom. I vlada Mađarske se sklonila u svoje posljednje sedište, to je bio Segedin. I u tom trenutku Košut razmišlja, ako se sjećate, spomenuli smo među imenima ljudi srpskog porekla koji su bili na strani Mađarske, jedan od najvećih generala je bio Damjanić Janoš, i Košut je razmišljao njega da postavi za glavnog komandujućeg, jer nikad nije izgubio nijednu bitku, ali nažalost, baš je tad Košut, Damjanić je pao sa konja i bio nepokretan i zato nije mogao da prihvati tu dužnost. Onda opet nešto je bitno za tu se možda u tim nekim trenucima Košut prvi put dolazi na tu neku ideju konfederacije i vodi pregovore sa vlaškim revolucionarima. Vlaška to je, da kažemo, oko Bukurešta, taj deo današnje Rumunije. I on je sa njima hteo da napravi sporazum da bi oni pomogli da rumunski nacionalisti prestanu da se bore protiv Mađarske. I tako 28. jula 1849. Mađarska skupština donela je prvi zakon o nacionalnim manjinama u Evropi. Mađarski premijer Semer Bertalan tada je rekao da nacionalnost nije cilj, nego sredstvo za postizanje slobode, da sloboda nije cilj, već sredstvo za ljudsko i građansko usavršavanje. To mi je zvučalo lepo, pa sam cijelo prepisao. Taj novi zakon garantovao da svaka opština većinom glasova odluči na kom jeziku će se voditi opštinski poslovi, opštinske škole izdavati naređenja u opštinskim jedinicama nacionalne garde, garantovana je upotreba maternjeg jezika na sudu i pri obraćanju državnim organima. Eksplicitno je rečeno da će se u službi napredovati po rezultatima i sposobnostima, a ne po jeziku, veri ili po redu. Uprkos tome, 2 cara nije mogo niko da zaustavi i ta teritorija slobodne Mađarske sve manja i manja. 10. avgusta u Arabu. Vlada Mađarske nudi mađarsku krunu dinastiji Romanov, to je interesantno, pod uslovom da Romanovi prihvate aprilske zakone i da Mađarska ima status kako je imala kongresna Poljska 1815. Rusi nisu htjeli da prihvate, rekli su to pripada Francu Jozefu, mi imamo svoje rusko carstvo. Onda su ponudili to Francu Jozefu, ali da on prihvati aprilske zakone, ali on je odbio. I uveče je stigla vest da je još jedan veliki poraz mađarske vojske se desio kod Temišvara i tu Grgije traži od Košuta da mu preda diktatorsku vlast i da se Mađarska odrekne deklaracije o nezavisnosti. On je imao defetistički argument, rekao je ne treba postavljati ciljeve koje ne mogu da se ostvare. I sledećeg dana u 11 časova zaista je Košut predao Grgiju tu diktatorsku vlast, ali sa efektom od 8 uveče, jer je zaključio da sujeta te ličnosti tog Grgija može jedino tako biti zadovoljan ako mu se da šta je hteo. Po drugima, Košut je smatrao da Grgija kao deklarisani monarhista može sklopiti sa carevima mir povoljniji za Mađarsku. I sam Košut prelazi u Tursku, u emigraciju, jer tamo najbolje može zastupati interese Mađarske. Sa sobom nosi i na tajno mesto zakopava mađarsku krunu, da ne bi pala u ruke uzurpatora. Međutim, čim je Grgije preuzeo tu diktatorsku vlast, šta on čini?
on odmah poziva civilno stanovništvo da se pokorava okupatoru i predaje čitavu vojsku Rusima. I zbog toga ga je Košut smatrao za najvećeg izdajnika i došao je do mađarske Golgote zato što Rusi su odmah čitavu vojsku predali Austrijancima, a Austrijanci su 13 najvećih generala mađarske revolucije, uključujući Damjanić Janoša, obesili 6. oktobra 1849. godine. Čak i mađarski premijer koji je dao ostavku ranije nije hteo da se bori protiv kralja, on je bio rojalista, čak je i on streljan, jedino je Grgej pomilovan, što je išlo u prilog Košutovom verovanju da je Grgej zapravo izdajnik. I samo se izvesni Klapka Đorđ nije prešao, nego je branio tvrđavu Komarom, sve dok nije dobio pravo da sa cijelim garnizonom slobodno ode u Gimnaziju. I tako je mađarska revolucija ugušena. Nova vlast je, pošto nije uspela da uhvati Košuta, naredila je da se lutka sa likom Košuta obesi na jedan, pošto nisu njega mogli da uhvati, onda da obese lutku. I naredili su sve ove lučanice koje se pronađu da se upale javno. Možda je ovdje moment, pošto se završila mađarska revolucija, da sada dam reč našim kolegi Vidanu Bogdanoviću da nam kaže šta se posle toga desilo. Da, pa evo ovako prvo da se zahvalim i našim domaćinima što su nam dali priliku da se ovde okupimo, razgovaramo, zatim i da čestitam gospodinu Pušiću na ovom jednom izvanrednom izlaganju gde smo mnogo toga imali da čujemo lepog, novog, gde se vidi da se zaista mnogo pripremao za ovo naše veče predstavljanje. Te takođe, isto tako ja ću se sa druge strane truditi da bude malo kraće, pošto vidim da malo neki ljudi su ovako već i pada koncentracija i sa druge strane smo tu, vidim, vrućine. U svakom slučaju ovako, dakle, da mi razumemo prostu situaciju šta se to događa. Dakle, Engleska, kao što je već rekao gospodin Pušić, pravi glavni problem malim narodima, odnosno narodima koji žele svoju slobodu, da ostvare, žive bilo ovde na Balkanu, bilo u Srednjoj Evropi. Zapravo ona koči... I u Irskoj, isto tako. S jedne strane ona koči raspad Osmanskog carstva, koči raspad Habsburškog carstva, a ovde upravo na tom prostoru, dakle Srednje Evrope i Balkana, žive ti mali narodi koji sa jedne strane ne mogu više u tim carstvima da opstanu, ne samo zato što oni nisu verni i ne žele da budu u tim carstvima, već zato što su u suštini ta carstva bila oročena. Habsburško carstvo je postojalo i imalo je svoje, što bi rekli Francuzi, raison d'être, isključivo kao jedna brana Osmanskog carstva. Onda kada se odustalo od daljeg komadanja Osmanskog carstva, to je već krajem 18. veka, više iz razlog opstanka Habsburškog carstva je sve manje. Te iz tog razloga najbrojnija nacija, u smislu najsposobnija, koja ima najviše mogućnosti da donese nešto novo Panoniji, odnosno ovom delu Srednje Evrope, jeste mađarska nacija. Ona iz tog razloga se diže i kao što vidimo Košut, koji se pre svega pamti u našim udžbenicima, kako je to lepo primetio gospodin Luka sa tim mačem i sa tom pričom kako on želi nešto loše srpskom narodu, pre svega jeste čovjek koji zapravo nosi viziju slobode jednog novog ustrojenja Evrope i ovog prostora. Taj njegov moderan pristup u suštini u odnosu na ono što je tada bilo, bio je, značio bi da je tada primenjen, značio bi jedan brži napredak Evrope, ali i ovih prostora. Sad, srpski narod, kao što znamo, živi u tom trenutku u dve poluvazalne ili vazalne države, Crnoj Gori i Srbiji. Sa druge strane,
živi pre svega i najvećim svojim brojem u Habsburškom carstvu. I nama je bitno da se bavimo ovim političkim previranjima i dešavanjima u Ugarskoj, odnosno Mađarskoj, upravo iz tog razloga da bismo razumeli šta je čekalo srpski narod i koja je bila njegova sudbina. Koje su bile mogućnosti da srpski narod opstane i kako je na kraju krajeva opstajao, jer rekli smo, Osmansko carstvo je krenulo da se raspada, ali sa druge strane velike sile nisu htjele da dopuste da je ovaj prostor gde mi danas sedimo, dakle, Smederevski Sandžak ili Beogradski Pašalom, gde smo posle dva velika ustanka u kome smo dali velike žrtve, samo da kažemo to da profesor Ljušić u svojoj knjizi o Kneževini Srbiji kaže da je otprilike onoliko koliko je nastradalo u Prvom svetskom ratu Srba, toliko je nastradalo u oba ustanka. Dakle, pre svega posle 1813. godine ova država, odnosno počinje da se konsoliduje nekakva Srbija kao takva, koja vrlo brzo zapada u te političke zađevice, dinastičke zađevice, tu su dve dinastije, Obrenović i Karađorđevići, dolazi do smene i sada u tom trenutku, dakle, kada dolazi naš Lajoš Košut ovde, on se prvo susreće sa Garašanom. Garašan je jedan političar, državnik pre svega, i njegova u osnovu spomenuta supruga. Da kažem da je Garašanin pomogao da supruga Košuta preko Srbije pobegne i ona za Tursku. Izmeni sam se... Ne, odlično. Ne, interesantno čak da je poslao 10 srpskih pasoša. Garašanin tajno Košutovoj sviti, sad ne znam da li je sam Košut upotrebio baš taj srpski pasoš, ali neki od njegovih saradnika su tako uspeli da pobegnu u Tursku. U svakom slučaju, dakle, on sagledava, i to se vidi kroz njegove političke spise, pronašao sam pre svega pripremajući se za ovo veče i njegove memoare i pisme iz egzila koja se objavljaju na francuskom jeziku u Parizu 1880. godine, ali i ona njegova sabrana dela isto. Pretpostavljam da smo bojci isto pročitali na mađarskom jeziku. Tako da, dakle, on dolazi ovde i sad vidi da srpski narod, odnosno narod koji živi ovde, ima jedan veliki potencijal, da će se u ostalom ovaj prostor će imati veliki značaj u budućnosti. Po tome se vidi, dakle, da je on prvo i pravi državnik, pravi političar, čim to može da sagleda i da se prema svemu tome na kraju krajeva odredi. Sada ovako, on je već tada u tim njegovim političkim spisima krenuo da sagledava da je razlog zašto je revolucija propala, jedan od razloga bio taj što nedovoljno nisu pokazali razumevanje za srpski narod, za srpsku narodnost, za srpske građane u Mađarskoj, i onda iz tog razloga sad on je išao korak dalje. Dakle, Mađarska je pre svega za razliku od ostalih evropskih zemalja, kako smo već na početku čuli, jedna izuzetno mešovita zemlja sa velikim brojem različitih narodnosti, nacionalnosti, kako da ih nazovemo, dakle, različitih kulturnih identiteta, različitih verskih identiteta, te iz tog razloga, pošto su Mađari kao takvi nemaju apsolutnu većinu na tom prostoru, trebalo je naći način kako da se sa tim narodnostima, kako da se oni uključe u tu državu. I onda ta ideja koju zapravo govori Lajoš Košut može se smatrati i, dakle, njegovo političko razmišljanje se može smatrati nekim začetkom Evropske unije, odnosno jednog ozbiljnijeg evropskog integrisanja. Jer takvu ideju može samo da ima neko ko živi na tom prostoru i ko se susreće sa različitim identitetima. Takva razmišljena, na primjer, nije mogao neko da ima u zapadnoj Evropi. Ali ovde, dakle, na ovom prostoru, Lajoš Košut dolazi na te ideje.
Sada, budući dakle da ideja o carstvima propada, da se shvata da carstva prosto na neki način su, da im je isteklo vreme, iz tog razloga, dakle, Lajos Košut počinje da razmišlja koje bi bilo rešenje za ovaj prostor. Budući da su Srbi više se gledalo da su deo Srednje Evrope, a manje da su deo Balkana, jer ostalo bili su brojni u Habsburškom carstvu, nego što smo mi uopšte imali podatke o tim Srbima koji žive, na primer, južnije od Save i Dunava, pa na kraju krajeva koji žive u nekim prostorima današnje Severne Makedonije ili koji žive na Kosovu i Metohiji i tako dalje, dakle u tim prostorima nije bilo dovoljno podataka, te on dakle pravi već tada ideju da bi se napravi jedna Dunavska konfederacija. Ta Dunavska konfederacija, na njenom čelu bi se nalazila Mađarska, ne samo zato što je to bila neka želja da se tu počine ostali narodi, naprotiv. Ideja je bila da, pošto su Srbi bili više u viševekovnom ropstvu, pošto su bili u tom smislu, dakle, težili da se priključe Evropi, da bi najbolje, odnosno tim tadašnjim tokovima koje postoje, da sad ne zazvučim previše kako danas se priča da se priključimo Evropi, nego da govorimo o tadašnjem vremenu, dakle, da bi to najbolje išlo kroz integraciju preko